Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Finish at me nearly morning pensi video start pon lo non clean same school kitam lo ik si ke thon dun la det pen ke breakfast bonai pon pit lo pini bang ke kangkoro ya ki ho chutney si bonai pon ji la pen theng bon bhaji anj det pen olomo phi sa same kijun ji pu ama se sa chodang pon lo la det pen ke non ne pai se tame sa ju e zat et pen la therang same alang ke patang nangji dolang la support non che thakbo pelu je tuili karbi tum ke pelu dorkar o si ne pai same pelu he ma phan thakbo sinono bang ke kado ko be kam tang et pen non ne bang same sa jun et lo masi lang same ko jun tu lo ala lang jun bom cream setame che apply polo nili first moisturizer Lakme posen pono la det pen ke sunscreen SPF 50 bang si chivit pono la det pen ke nili lipstick la pen chu heu same chik song pon pin lo non bang ke second time cream che apply tang et lo morning nili che apply et lo tame no lo mani sopi ka masi nili din tuang bong 2-3 times ba ke cream che apply athema ani sopi pot mane bahang ik sutitik lasi din tuang bong nili sunscreen mane latumta ajir ding uan ke kam kuri related hem do pusame hemar lo do pusame ili kaita cream bangke che apply ver nei so lasi non bangke second time che apply lo si mo kuang bong lo che apply to po si la son si klem si paklang pon bom po kado ko ve fan sevi nili video kicheng pen kichut an kilang bom chi fan si chuning ripon lo la sinon bangke ke kado ko ve kam tang et pen hanan kitun apor lo masi mensopi ik doma beri pen athi thepik masi padam ne pai ke da masi nang kilo dun lasi pini bangke mensopi pen dalia han situn ponji lasi mensopi athi thepik masi faran situn pon choji lasi non bangke lebom mensopi setame nili cooker pen tunte pini bangke kerhi pen situnji lasi nili apis abangke pabi pon hekpo lasi nona bangke ahu hek tak et pen apis aso sini la puson si le pondo lasi kado ko beta me kiching pen kichut an nili video kelang bom chi fancy tuning ripon lo lasi nona bangke dali endam chi pumat dali bonglong igdet amasi nona bangke kithap chi pu la bangke mix tang lo mugu pen musur dal lasi nona bangke la mix et pen isi container long nili bangke pajoy pondet lo lasi alason sini tum ahut pen chuchu lasi pen ke musur dal det la pen ahut pen ke mugu dal lasi non bang ke lason si mix pon det lo lasi kado ko ve la thap et pen nona bang ke dali same chamon et lo si nona bang ke rahi si nc nili hana bang ke nili dang pon klok lo dali first pilo la mix da la pen nona bang ke la pidat pen la mensopi achat pihek si pini bang le pon po la same jok pon delo pen inti thermit nili pipon lo la pen la det pen ke nili onion si pidun lo boil setame pini nili la son si bonai pon lo dalitun et pen nona bangke la kimu setame ke bantang do যেহেতু কিমু setame ke pangring akimu posi safa la sinon bang ke nili insir ponbom lo la pene pong setame woti local hem ke pangring avo la son pati bom la se masi la so woti ki ubji pu ihina da son sena obun bom la penili bang ke la son se kimu safa pon bom se যেহেতু safa o posil an safa re dang ne nona bang ke la insir tang lo nili safa et pen onion la pen birik lepo la pen isi kera hilong dang si nili bhaji pondet po nono bangke onion la pen birik piet pen kimu setame nili jogdon det lo pe same chini lo same nili hin pen same nili paklang pon pin lo nili recipe so an hen lo odo ko same kiching pen kijut an lang nun bom ta ahan bangke nili dry si bonai pondet po nono bangke thep thelang Klin same school pen nang le eto non ke
amat na paklang lo ladak sitting room along pijo aprang na phan isi kechek do la sila so pijo bon pumasi na paklang la hello apijo bangke la pen la det pen mintra pen hema sorbang stame perfume ch order dundo la si la stame nang le masing mathalo in coupon pin po non la bangke men atuma phan so la hello pinya video bangke kato ko we phas me cardon paper lo tangte kapre ka video long re putho chitong thana sikato ka we tame ni video kitchen pen kijut an son sina kilang dumbo dun bom pot agro paper pik lo la pen ke bang jilang an same nang li sap nang li tum kato ko we same nang support dun bom po pusikroi lo and la pen nang li tum ang bong ni li channel long subscribe ke lang pulote ke subscribe phansi chuni lo cardo